Yho, kwavela ingonyama ke ngoku neempisi. Kuyahamba ubusuku, kuqala iveki, waqala ngoMeyi uRispa. Ze bethule mhla kwanetha, ndizawulala kanjani endlini ndishiya abantu abam apha entabeni? Noze ndiphinde nendlini mhla boze bethulwe apha. Yalixika inyama yabo, ilixikela phezu kwakhe. Xa kufika izinto ezodla inyama, asukuma uRispa, wafumene amandla edwaleni, ngoba idwala eli linamandla naphezu koRispa. Abanamagama amabi oba zii-concubines, Thixo akanamsebenzi naloo nto. Oshahasaya, amadimoni ahlasela isidi yethu. Haleluya, haleluya. Ningathinti loo nantsi, lo eso speaker. Mother, ndicela uncedise uba xa kukho ingxaki bathi wena, ngoba sizongena kubo. Mamela izwi lenkosi, Sathana, mamela izwi, demoni, mamela ukutsho kukaThixo. UThixo uyathetha ngoku, uThixo uyathetha ngoku, uThixo ngoku uyathetha, uThixo ngoku uyathetha. Sukuma uRispa, aphinde eheshe, wahesha uRispa, wahesha uRispa, wahesha uRispa, wahesha uRispa. Uthi uRispa, ngeke impisi zidla inyama yabantwana bakwaIsrayeli, ngoba wathi uThixo yawuba nani kude kube sekupheleni. Kosilwanyana siyawuyiva inyama yesithe kwaIsrayeli. Glory to God. Sibabi namhlanje, ndiva amandla kaMoya Ngcwele egijima kumhlaba waseToni namhlanje. Ndiva isandla sikaThixo sithintywe ngaphandle ngasegeyithini. Ndiva isandla sikaSimakade sithintywe ngale. Glory to God. Imimangaliso iyenzeka. UJesu namhlanje. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Unabashahasitawehanda. Glory. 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 Oshamaya. Okashantoria hasia. Khona yedwa ongazubhala apha. Kwakwadimoni elizawuthinta umntana seToli. Dala thina silila ngeToli kulo nyaka. Devil, back off. Devil, hamba. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sathane unamanga. Isandla sikaJehova siyabathinta abangane. Isandla sikaNkulunkulu siyabathinta abangane. Isandla sikaSimakade siyabathinta abangane. Haleluya! Haleluya! Wena banyakosha makasithabiyaho. Umlilo mawufuthe kwesi sikolo, mawufuthe umlilo kwi-altar. Ningawuvumeli umlilo ucime. EToli ningavumeli umlilo ucime. Lo mlilo wabaswayo mawungacimi, mawungacimi. Umlilo eToli, umlilo, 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 umlilo eToli, umlilo. Ay. Umlilo mawungacimi, umlilo mawungacimi. Siyawakhela umlilo namhlanje, uyafutha umlilo namhlanje, siyawakhela umlilo namhlanje. Ushamaya kosana mahashikete yakosi. Nikhawuleze baphe, ndifuna nina kanye. Nanku Rispa uyahesha, akanandaba nokuba disappointed kwakhe, njengoba enegama elibi lokuyi-concubine. Mamela ke Rispa, wayethi uRispa xa ehleli phezu kweli dwala kudlula abantu abanwabileyo. Rispa babuza uba le concubine ihlaleleni phezu kweli dwala, lo mfazi uzokwenzani phantsi kwale minqamlezo. Athi uRispa. Khawulezani bantu abamani, ndifuna iphazamiseke le nto enditsho apha, ndifuna uba mntu ongazundiva. Amadimoni asigqitha anendlebe. Amadimoni ithini cwaka, ndiyathetha ngoku, Jehova uyathetha, so dila ngani later. And ke njengoba nizawubhala nje yonke le nto, yonke le mfeketho iyaphuma, yonke le mfeketho iyaphuma. Abantu abazongena ephepheni baphile rhe, baphile rhe abantu abazongena ephepheni. Jesus Christ, ulabashakasa helahoshahasiwa. Hey! Rispa! Hlaleleni phantsi kwale minqamlezo, wenzani phezu kwedwala? URispa wayithetha into enye, athi ndiyekeni, andikwazi kuniphendula, kodwa into endiyaziyo, into endihlalise apha, ndilinde imvula. Wathi iminyaka mithathu imvula inganethi, ucimba imvula seyingazinethiswa ngumfazi namfazi, iconcubine, into engenayo neringi esemthethweni. Uthi uRispa nendaba ne-background yam, ndihleli apha ndidisappointed ndinjalo, ndihleli kweli dwala ndinegama elibi ndinjalo, kodwa ndilinde imvula. Walapha uRispa ngoba kaye ekhaya ayodla, akekho umphathela ukutya, wanxanwa, akekho ompha amanzi. Liqala ekuseni ilanga litshisa liyatshona, lishonela kuye. Ziyafika iintaka zasemini, zifika iimpisi zasebusuku. URispa ngobomi bakhe, uRispa ngenxa yabantwana, ngenxa yabantwana, ngenxa yabantwana, ngenxa yabantwana, ngenxa yabantwana, ngenxa yabantwana. Idlula abantu abanwabileyo, bathi nithi ngumfazi owaphambana, njengaswelanga ngqondo lo mntu. Hayi, lo mntu mani ufuna i-psychologist, ulimele lo mntu. Nokulinyazwa yona le nto uSawule wathi nabafazi abangaka yena angamloboli. Phazamisele i-depression le. Athi uRispa, hayi, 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 ndiyekeni, ndilinde imvula yabantakwethu. Tata kuthi mandithathe ubudenge namhlanje, ndithi sisuke namhlanje apha eThole, imvula inganethanga yentsikelelo. Sizolinda intsikelelo iwele phezu kwethu, sizolinda imvula inethe phezu kwakwi-plans uThixo enazo ngobomi bakho zifezeke. Yimini ye-fulfillment yezinto uThixo wazithetha ungekazali. Thetha nogqirha apha oompondo zihlanjiwe, zophuma apha eToli. Yithini amen. Thetha neetitshalakazi nazi phambi kwam, ndithetha nee-CA apha. Hayibo, mna ndithetha nee-engineers, nazi, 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 nazi. Thetha noompondo zihlanjiwe abazorhola ilizwe besuka eToli. Mntwana sezilalini, into ekhuliswe ngumakhulu onamasense, into ephuma kuRondeville, into efunda eToli iminyaka emithathu ngesihlangu esinye, into ezeToli idle imali yendohla. Thetha nabantwana abazalwa ngabahlolokazi, thetha noompondo zihlanjiwe abazalwa bezinkedama abangabaziyo yise nonina. Kodwa iplan kaThixo ngobomi bomntwana ofunde eToli, ngoba izwi likaThixo lathethwa usafunda ejunior, soseseprimary, abanye babeseko grade R. Laa nto yathethwa useku-grade R uzophuma nayo eToli, ngoba icebo likaThixo alinavalwa nto. Noba yintoni ezama ukuhlasela wena mntanam, kodwa ngeke ikwazi ukulihlasela icebo likaThixo. Thina singabecebo, sigijima phezu kwecebo likaThixo. Sigijima phezu kwentsikelelo eyathethwayo, sigijima phezu kwento esentliziyweni kaSimakade. Glory to God. Sazongena wena udrive enhle imoto le. Amen. Sesihamba ngee-crashes njengoba sesitshintshwa amadolo sifakwe eplastiki nje. Ewe sesosifunqula usifake emotweni. Ayibonge inkosi. Ndithi ungwaphi kanene mntama? Ndawukhunjuzwa nguwe. Uthi wena mhla mama wawushumayela ngoRispa, ndamamkela uYesu. Ngoba le nto ayiva namhlanje iza kugcina mntanam uthi ube mdala. Glory to God. Hallelujah. Yamadoda wahlala lo mfazi ephoxeke njalo, elambe njalo, kuhlekiswa ngaye enjalo, wahlala mani lo mfazi. Wenza into yobudenge, wathatha isenzo sokholo ngento enganiki ithemba, because iminyaka mithathu kunganethi, kodwa isidenge somfazi sithi silinde imvula. Apha sizothetha into ocinga ngeke kube yiyo, uzoba yiyo. Sizosusa ulevel 1 kwiripoti yakho, sizosusa ulevel 2 kwiripoti yakho, sizosusa ulevel 3 kwiripoti. Sifuna upase, hayi ziphindile pase amaqhamini ngoba izwi likaSimakade lithethile phezu kwakho. Amen. Amadimoni ebekuhlasela, amadimoni ebekuhlasela bungambhali lo grade 12, amadimoni ebekuhlasela bungambhali lo grade 11. Hayi mntakwethu sibabi namhlanje, itsho mzali ithi sibabi, itshona isititshala ithini sibabi. Thethani thena mwana uthetha, anikho ready nokuthandaza. Hey, nxiba amandla akho ziyo. Ndiyathandaza ke ngoku. Uthi hlala phantsi ke Rispa sithanda sami. Uthe uRispa yiza kubuya Rispa. Uthe uRispa esahleli phezu kwedwala. Waqala ngoMay, kwangoJune vula inet, kwangoJuly vula inet, kwango-August vula inet, kwangoSeptember vula inet. Niyayibona into yokuba patient, niyayibona into yomonde, niyayibona into yokunyamezela. Izinto ezikhe zakudiscourage akuzizwe ezitolika ifuture yakho. Indlela obupase ngayo ku-term 1 ayitoliki into yoba apha kwifinal uzopasa ngolo hlobo. Dala into ebingekho bekhona. Uthe sahleli ngelinye ilanga sekungo-October, engadli engalali, balokufuneka engalalanga ngoba iimpisi zasebusuku. Jesus Christ, izawudla inyama abantwana. Glory to God. Yebantu abam siyanithanda. uSathane uniqhatha ngento enye yokuba ningaqondi uba sinithanda kangakanani. Ningatsho uba amen? Amen. Intlobo esinithanda yona. Umntu asetoli simthandela le place. Noba ndimazi uba wawaba. Ndimbona phaya eplaza, ndimbona apha eSpa. Uba ndinxibe le blazer, uvela umthando ufe, ndizumbuza noba ngwawabani. Ungutoli seleni yakhe. Ngoba siyazi uba kuzophuma izinto ezintle apha. Ungakho uncedisane noSathana ofuna ukutshintsha isiko laseToli. Loba iToli ibe ngunumber 1. Ungakho ube yiphathi yaloo nto uzokwenzakala. Ungabi yiphathi yokutshintsha iculture yaseToli. Ungabi yiphathi yaloo nto. Ungangeni loo nto. Baleka. Baleka kuloo nto. Baleka kuloo nto. Ungayivumi influence because this is your future. Umuntu unobomi kanye. Umuntu unobomi kanye. Akukubi kufuna ukurivesisa ubomi udlale ngabo ixesha ubulinikiwe. Akukubi ukuxova udaka ukhwexela umntwana ongenayise abantu awufunda nabo bekuqhuzisela ngothuli lwemoto bedlula apha ecakwakho wadlala ngexesha uThixo ekusikelele ngalo. Khwexela umntwana wazi noba uzothi ukhwetshube noba indoda eyidlula apha idayisobhavu wazi noba uzothi ungubani lo mntwana. Uthanda mfazi saqhubeka ethanda emadoda sothandaza namhlanje. Ndiyaxolisa udla ixesha leli. Ndithe ndimbi namhlanje. Namhlanje sahleli ngenyanga esingaphi? Kwakunini ngoMeyi? NguOkthobha ngoku. Ayi, futhi size ngo-Okthobha. Niyayibona uba yinyanga ukunetha kwemvula phezu kwetoli. It's prophetic, bazalwane bam, it's prophetic le nto. Uthe sahleli lo mfazi, bemhleka abantu, bekhombisana ngaye. Awu, kodwa Jesu, ngoba xa uyazi into oyifunayo, kufuneka iindlebe zakho zingabamameli kakhulu abantu. Aniphumi kwimizi efanayo, abantu abam. Sulinganisa umntwana onabazali abazigraduates kwabona, owazoqala apha eToli ukufunda, ekhatshwa ngemoto, ehlutha ii-fish fingers namaqanda. Ufuna ukulinganisa ke wena, udle imbila ekweciweyo. Ufuna ukulinganisa lo mntwana, uzazi uba wena ukhuliswa lixhegwazana elingenyukwa ngutshukela nephika, liminxa ke liyofa, siyolingcwaba, ndilikhokhele mna, ndithi umhlaba emhlabeni. Likutshiye ke ngokwenu uthwele izandla, ngoba lakunika ixesha ikhehlekazi lingakwazi nokuthenga unondilokhwe, wena wadlala ngelo xesha. Nindibhekile? Lo mntu okufundise angafana nini, ngoba mdala. Eyakho ifuture ayinandaba ukuthi abantu abebekhulisile basemangcwabeni. Wena lola ifuture yakho, uthwala izandla, ulibale kukuya kukhumbula ekhaya. Hayi, apha utata ndimazi, ngoku into zam azilungi, andincede ukhumbula ekhaya, intliziyo yam ibuhlungu, indoda inentshebe ngawo, khumbula. Wabaleka iincwadi. Uzoyenzani indoda engakufuniyo? Uzoyenzani indoda engazange ibe nagalelo ekukhuliseni? Uyolilela loo nto ethivini, izobuyisa ifuture yakho loo nto, ngoba izobuya nyani laa ndoda uyililelayo, ngoba izova phaa ihleli khona uba nanku umntwana elila phaa ethivini. Ibuye ifike iinyawo zingaka, unxiba ibhlukhwe enye, sesithi umntu akalahlwa, umntu ungazi uba yena ngoku wayenilahlile naningengobantu mna. Ewe, ungaya avele umntu omfunayo, kodwa uba ulahle ungqo wesikolo, mntwandini, usazothwala izandla entloko, songcwaba loo nto ifike idumba inyawo, inuka amakhwapha, ngasakwazi nokuxubha amazinyo, agqitywa ziimfulamfula namakhatho. Thixo bekunike ixesha lokufunda esikolweni esinje. Abantu abamakani, nibhekane ebusweni, madoda. Ngeke, ngeke, zinkosi, ngeke, ngeke, ngeke. UThixo akunike i-chance yokuba uzofunda esikolweni esinje. Madoda, ake kuthiwe, Thixo wam, siyaphindiswa, kuthiwe sititshwa zezititshala zinje. Yo, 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 ebantwandini, ebantwandini, ititshala iyotitsha ngoMgqibela, ititshala iyotitsha ebusuku. Umntana utitsha imaths ngapha kwesaa sikolo ndakhe ngakuso, unongeke titsha imaths pha. Ndide ndibuye, Bhelekazi, njengoba ndiyizula nam le ndiyizulayo yaziwa nguThixo, ndibuye ndingambonanga. Undifonela kuba mhlawumbi imoto yakho itshe. Hey mama, imoto yam itshayisiwe, nango sendigijima ndiyofuna uba le moto. Ndamgqibela kudala. Uhlala esikolweni, akayititsha imaths, akapaselwa, uyaqhaqhaza, utitsha ebusuku, utitsha ngeholiday, akasakhonzi. Kuyakhonzwa ke kwam, akho kwamfana kwam xa ndisiya enkonzweni, ehlala kwam, elala ngeengubo zam, ehlala phantsi kophahla lwam, esidlukudla kwam, ebukela i-TV yakwam, ahlale kwam, ndisiya ecaweni mna. Soze, soze. Uyoze athathe eso sigqibo mhla wabekela kho iphempe phaa, not kwam. Kwam yindawo kaThixo. Qwaba ibagcinile ke loo nto namntwana uphuzayo nangoku. Anditsho usathana ngabahlaseli, kodwa nje le nto endiyifakayo, le endinamandla okuyenza, hayi, ndiyayenza. Le endinako ukuyenza, ngeke mna ndikwakhele umzi uphinde uzondilawula emzini nam tu. Soze, never, over my dead body. Soze weqe phezu kwale yam intloko. Uhlala kwam, soze, soze. Uhlala kwenye indawo. uThixo akunike itshansi yokufunda esikolweni esinje, ubuye ulambatha. Ngomgqibelo lapha, ngecawu lapha, ngeholiday lapha. Ndithe ndathi heyi ngeke Thokozani, xa ndingenisile phaa ebrantshini, yithi ngowutitsha imaths mfo, ubheke ixesha lokuphuma komthandazo, uyothutha amakholwa. Okoba kubekho into enzela uThixo, wathutha amakholwa, wagoduse, uphinde eklasini. Kusebusuku kaloku. Niyayiva le nto ndithethayo? Ngoba ndifuna ube committed emsebenzini kaThixo. Ungacingi uba imfundo le yiyo ophila ngayo, uphila ngoThixo. Phila ngedwala lamadwala. Indaba ikho mathsini ikuThixo. Bhekani mna. Sothandaza nani namhlanje? Yonke into uSathane ebecinga uba sekugqibile ngayo, iyakugabha namhlanje. Namhlanje imini yokuzogajwa kwabantwana ebesebebethelwe leminqamlezweni nguSathane. IGibeonites ziyayibuyisa imbewu kaIsrayeli. Wathe sahleli, wathe yabona nali lifu liqhamuka emazantsi, lenyuka imvula, lenyuka ilifu laphamnyama, laqhamuka elinye, ahlangana amafu, ayiqabela intaba kwaIsrayeli. Wawabona amafu uRispa, wathi kwenzeka. Namhlanje sothandaza, ndibona ilifu liqhamuka, ndibona amafu ehlanganisa, ndiva umdumo wamazulu, ndibona imvula inetha phezu kwetoli. Toli will never be the same again. Amen. Glory to Jesus. Ngoba oRispa balapha, inyembezi zoRispa zizowa apha, inyembezi zoRispa zizowa phezu kwenu bantu abam. Amadlanga makanincame, impisi mazinincame, odyakalashe mabanincame, because bafikile oRispa namhlanje. Amen makhulu. Glory to God. Wasukuma wathi nanso imvula, nanso imvula, nanso imvula. Andithi ngoku bazokwethulwa onyana sebenamathambo phofu, amathambo amhlophe. Nanso imvula, nanso imvula, ahlanganisa amafu. Ye mama umvumba, niyibona le nto endiyibonayo? Ahlanganisa amafu, ahlanganisa amafu. Yaqala imvula yaphophoza. Yana imvula, yana imvula, yana imvula. Uthi ke umthetho kwincwadi yeLeviticus chapter 6, sesiyathandaza, ithi mavuyi umlilo. Intoni? Umlilo mawungathini? Bantu baseToli, bhekani mina emehlweni. Titshala, mzali, mntwana, ndibheke ezilonzini namhlanje. Ithi uthi umthetho apha, umlilo mawungathini? Mawungacimi phi? Kwi-altar esibingelelweni. Ndicela ningawucimi umlilo walapha. Ndicela umlilo walapha ningawucimi. Ningayonqeni le nto yothandaza, ningayibhekeli phantsi le nto yokhonza. Glory to God. Noma kungathiwa eToli kuthandazwa kakhulu, isikolo saseToli kusenkonzweni, kodwa i-purpose ekugqibeleni, i-results phezulu. Usibona isikolo esibhedayo xa kuphuma i-results ezibhedayo. Uba i-results zi-right, noba kuthandaziwe, noba kwenziweni, i-results zintle. Ngoba siyazi uba asimanga ngokwazi, kodwa sime ngoThixo. Asihambi ngakubona, sihamba ngokholwa. Siyamkholwa uThixo. Kuthiwa ke esibingelelweni umlilo mawungacimi. Ngexesha thina sakhulele emililweni, abayazi imililo, ababazi umbala. Ngokuthi phelekazi kubuyiswe umlilo minga, niyawazi umnga? Baswe apha, baswe umnga unamalahle ne? Baswe, kodwa ngomso kuzosa kugcwele umthuthu. Baqala ke aba baqala ukuphucuka, baba nezazitovu zenkuni. Ndiyazifuna futhi ukuba niyazibona ezazitovu, ndizama ukugoglisha, ndiyazifuna ezazitovu, uba niyabiza. Enzela imingqusho nemikhupha neenyama zeenkomo ziphekwe phaa, songumbane. Wayethi ke umfazi ovuka ekuqaleni ekuseni ezophemba ne, wayengakwazi ukuphemba phezu kothuthula phezulu. Kwake kufuneka uba kwakukho into zokuhlala kwaze kwaphaya esitovini, ezazintsimbi zakhona zigobileyo. Uvule phaya ngoba uzokwenza ntoni? Uzophemba kaloku. Itsho. Siyathandaza kubo, kuzophenjwa. Kodwa ke ngokukhona into ekufuneka wena mbasi Uqala uyibheke phaa esitovini, vula isitovu, urhuqe ezaa ntsimbi zokuhlohla, uhlohle uthuthu, Ukhupha umthuthu. Itshilo ke le vesi ebendiyifunda, ithi umpristi makembathe ngubo yimbi. Ndiyambethe enye ingubo namhlanje, ndiyambethe enye ingubo. Kuthiwa umpristi makembathe ngubo yimbi, akhuphe umthuthu. Sizogqogqa umthuthu ophazamisa ukuvutha komlilo eToni. Sikhupha umthuthu, sizobasa umlilo omtsha ozuvutha kahle umlilo phezu komthuthu wayizolo. Gqogqa, gqogqa, uphuma umthuthu. Ithi ke ngoku makaphume umpristi ayowulahla umthuthu. Xa sebuye kulahlela umthuthu, makakhuphe le ngubo obeyembethe ngelaa xesha ebekhupha umthuthu, embathe ngubo yimbi, mbathe ngubo yimbi, embathe ngubo yimbi, ngoba uzobasa. Sibaselani bantu bam, sibasele uba injongo kaThixo mayiphume icace gca, ngoba umthuthu lo noba ugcwele apha engqondweni yakho, na uba ubungatsho uba amen, ubungatsho. Uma kuke kwakho into ekuphazamisayo engqondweni, liyehla izinga lokufunda. Ndakha ndayintombazana, ndakha ndangumntana wesikolo. Kufuneka ngabe ukho kwanto ikuphazamisayo ukuze ufunde kahle. Umthuthu ke lowo, sizogqogqa lo mthuthu kuwo. Wena vula isitofu, sigqogqa umthuthu, siwukhuphe siwulahlele phandle, ukuze umlilo lo uvuthe ungacimi apha kwi-altar. Asithandazeni ngoku, asithandazeni. Uthi uPaul kweli bandla lamaRoma, uthi umlilo ezinhliziyweni zenu mawuhlala uvutha. Uthi mayela nomthandazo lo, zingisani, nyamezelani, thandazani ngaphezulu, mawungacimi umlilo. Ndicela abantu abakholwa beme ngeenyawo, abazali neetitshala, mani ngeenyawo zithandazana. Sukuma. Umlilo lo, hlalani phantsi nabantu abesikolo, hlalani phantsi izithandwa zam, hlalani phantsi izithandwa zezulu, hlalani phantsi, ndisazonisukumisa. Into hayi sanuthetha, ncedeni, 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 ungakhululi udlale nalo mntu usecala kwakho, bheka mna, ungadlali ngeli.